Hechi video ahin tu lai ta a video ki thangma ma jing Bengalore gam sunga Nepali numai khat kumsomni lakomi Mahalaxmi ki tha thu hi hin seidu hi in ata sa hi bong somnga leko ki su a fit sunga ki koi a hi in ipije ama hi ki thana kon atha ham ipiti ham ti hi hechi video a hing se na ki chi ta hin seidu hi athinu Mahalaxmi hi Bengalore cheng a hi in athinu Mahalaxmi hin 2017 in ji anane in ahin chomkha zoin ajipato anike khanen hi ajipato oke khanzo hin ama hi anu te in langa akile in ahin ama hi mi khala anumnumna umnum a hi zin anu te in ada hla in ama hin insan akile in insana achangin aume ama hin molin na atongin fashion shop fashion dukan ho ahin team leader in apange Mahalaxmi hi September date ni date thuma kunin koimachan amu khata po in aum na zong hi ki hello hi tai anu na seidanin August date 19 na akhau hlanchu amani dinga akhau hlanna achaina hi in avela hi ki hauzong ki hau khalan lo achanu athi aman thu zong hi het zong a het pha lo da na hi hiti hin phat achi in Mahalaxmi insana aum na building a hin thilnam seta ahungumin annam hi akho che phanin helai apartment na hon ipiham ti in akidong tuun anam na lang hi azut uwa hi le building chunglanga Mahalaxmi room chu anahitai ahin room hi anakikilin izi in ama hon zong in nei pa a he saun in nei pa zong ahungin anam sit varzi in ama ho zong alut thei povin hi phanin Mahalaxmi in sumi te zong a he saun police te zong a he sa tauve police ho zong amun ahung hlungin in sung hi alut wa thei pun azi chu anam hi nam sevar jing hi asung ha zap police ho zong lut thei in alunun kam akitomun amu akisimun alut uwa hi le room sung hi nasata in athang jingin thisan bangbang tuinang amu un hi chu frisa ku na hungdo hi frisu neu khat aki hongin thilnam chu frisa ku na ahunge ti kichi te in amu ve police ho zong aga chinai un frisu ohonova hi le dei lota merseta Mahalaxmi ta sa kitchen pan amu tauve akyang te ni frisung achung langa aumin alu hi anui langa aumin ata sa adang siwang alaya hi ki koi hi hichi amu peruwa anu aka apen gin ho jong hi video ala wa hiwin ahin amir sit varzi in public nga ahin viral sa pove Mahalaxmi hi September date niya patna a phone hi switch off a umjing a hi in a phone switch off a au mapat ni som ni zawa hi alung hi kimupan a hi Mahalaxmi athi aki hena ata sa amu zaun police hon Mahalaxmi ajipa akove ajipa hin asaidan hin azinu to aki khan hlona patna hi hauzong ki hau khal han lo azinu chungchang thu hi het zong a het pha loin a sei e ajipa hin asaidanin anato namuna mi khat to ki ngai hlonin hiji a ki khan hlona hi in ama to aki ngai jing hlona hi ale ama zo dongovin tin police ko ma sei ahin police hon ajipa to sei hi ta san thei chat ham ta san thei chat lo ham tia he povin hiji in ama hon Mahalaxmi ji pa jong hi phatan avel hijingun chule aki ngai pi pa jong hi a khur tauve police hon Mahalaxmi in ko tele insana aum te ho hi in aloi le pa ho jong adongun ahin het the nei povin a het thei sunu hi August hlalai a Mahalaxmi hi aum namuna mi khadin na to chai phat le ahung tha jinge ti bo hi a het theo hi Mahalaxmi nu hin asaidanin August 19 na achanu to akheu hi achaina hi in adanga hin het jong a he phapu in ahin a phone hi September date ni apa switch off a hi tiwang asaina hi Mahalaxmi hi police hon melma nayam iptm ti ho hi a hulovin anato namuna jong aka chiuve ahin anato namuna hi September date ni apa na hi chi jong chi khalo hitan ahin anato hom pi ho hin iti ham ti ho jong hi khur jong ana khol lo da no hi police ho jong team thumin aki homun amon jong na sate in athu hi a khur tauve Mahalaxmi ta sa aki muzawa 48 hours in ginmo khat anai tauve ahin agin mo pau hi amin zong asai povin aji chu thilphalo hlung thei a hi zia public a ahin sei do lo hi
news kim khana Mahalakshmi ta sa hi bong somli ki suin akisein ahin postmortem report a ki modanin ata sa hi bong somnga le kuzian a ki chan pa na hi police on Mahalakshmi room hi phatain a che kinun helaya hin suitcase khat amuun suitcase sunga hi Mahalakshmi ta sa tham khat zong ma hi fridge sunga hi abong somli ke koi a hi in chule suitcase a hi tham khat zong ke koi da na hi police ho gin cha dan hin mi that pa hin suitcase a ata sa nyaw nyaw ho hi koya mundanga paimang ding tia abol hin te tin ata sanove police ho hin Mahalakshmi polanga ke thatna hizawa in sunga ke puilut ham ahi lawa hi le in sunga ke puilut na ke that ham iti kichan pa na ahi lo le akichan pa na a ipithil ki jang ham ti ho jong hi a holun ahi na mo dinga hi khor do ha sa le hi aji chu in sung ahi lo le aum na building a hin CCTV aum pu in Mahalakshmi ta sa jong hi akichan pan ki hi lo anam sit le ji a hi amo dinga thil khor jong hi ha sa ta hi police on CCTV a holun wang phat pi in akom languwa ATM a CCTV aumin helai mun a hin avetaw ve hilaya amu theu hi August la a Mahalakshmi hi pasal khatin aum namuna ba ya ahung tha bo amu theu ve ahin thildang wang amu thei pu vina hi police on jong chi ahung tha pa hi ana to khom pi pa Mahalakshmi ji pan asai chu hin ti ativin ama ho jong Mahalakshmi na to namun mola akachi taw ve Mahalakshmi hi September date to apat ana to na chi halo hitan kidang ta khat police on hin het do theu hi Mahalakshmi ana to na achi lawa pa na hi chi agin mo pau Mahalakshmi ba ya hong tha pa jong hi na tonga chi khalo hi ti a do theu ve hi phanin police on ama address hi alaun a khur taw ve aka chi wa hi le ichapa na in hi ana kilongin koi macha ana pui police on hi chegin mo pau min hi mukti ranjai roi a hi ama hi Mahalakshmi doma pa hi police hon mukti ranjai roi aum na a het lo phanun anaw pa hi akau taw ve anaw pan police ko ma saidanin September date 3 nirha langin au pa hin phone a hin kolin avan ho gangchala aguna chule aum lamun hlanjong a hial dingin a sei in ipizia ham tia ado a hile phone a sei the hi poi ati in a sei pun in ahung hlungzawin aman zong adomanu Mahalakshmi atha thu asai in hizia aum na hlan insan a hial dingin asai e tin police ko ma asai na hi hichphan in police hon again mo pau hi Mahalakshmi thatta ta hi ti a hetawin ama hon zong a phone hi trace abor tawve police hon zong mukti ranjai ro hi West Bengal aume tin agachi un ahin police ho West Bengal agal hunule mukti ranjai ro hi Odisha ana hlungchat a hitai September date 4 ni ha langin mukti ranjai ro hi a khu u ga hlungda na hitai mukti ranjai ro in zong news a kunin police hon mithat ama hi a het thu a heta in chule a hor jingu ve ti thu zong hi a het hitai hiji in ama zong akicha le in zong om thim thei ta poi akichat om chana kunin anu hin a he in anu hin adu a hi le aman zong im lo be in thirzo si anu ko ma asai tai police hon zong mukti ranjai ro hi mundang gamdanga azam do masangin ti in mat do teding hor do teding agongun abuina selhe uve helaya hin police hon thu khat azaun hi chu September date 5 fa Odisha a pasal khat suicide aki bole ti thu hi azataw vena hi Odisha police hon jong hichi aki suicide pa hi aga ve un khumi hon a saidanin hichi aki suicide pa hi mukti ranjai roi a hi ate tawve Odisha police hon mukti ranjai ro hi ata sa ho cheun aum na ver ho ache wa hi le akoma ahung na bai jong amu un laptop khat le von tham khat jong amu un chule diary khat jong amu ve diary a hin mukti ranjai ro hin thil da tha khat anei na hi lekha hin hiti hin ki jine Mahalakshmi chan hi kadai pun kaning akital warjingin upai ka nei pu in kanup lo sa sa a katha a hi Bengalore police ho chan je azong hi kalung thim hi nasata a num lo a hi aji chu Mahalakshmi to hin ka kinil hon tinga hi le numai a hi ki het lo in kachunga nasata in khot a hla in a hin kaizo hi khot hla danin police ho ko ma ai he in police hon zan khat lok ama ai koi un case ka nei na loading in sum ka nei sun sun sang som le zige le somga ai la pi un hitia hi ai hla do hi
hi chinil ha ahin lungnum mo ta in ka chi in ahin Mahalakshmi hi ahongin aum na langa kada sa sain ai puin helaya ahin keini zong ka kinil han tai hitai ka kinil hana hele ama hin khotna satai na thain hi cha ahin kalung a hang war zingin khuzong ka mu thei puin kalung han na sat walin Mahalakshmi hi ai tha sa hi tin le khan ki chi te in azinin hi hi chu thu hi Odisha police hon Bengaluru police ho a he sa un chule diary zong a POV helaya police ho lungdon na khat hi ipi thu a Mahalakshmi to hin kinil hlon ham ipiji lom loma lunghan na nasata nei ham ti hi abui pi khanu hi police hon jong nasata in thu a huluvin helaya a he do thei khanu hi mukti ranjai roi hin athi masanga Mahalakshmi chunga aning ki tardan le alung thailo na ho hi anaw pa koma ana sei jingda na hi anaw pan police ho koma a seidanin Mahalakshmi ji anei laya zong mukti ranjai roi to zong hin anaki hel thon a hi ta in agugo a hi anaki ngai thon a hi tai Mahalakshmi aji pa to ong ki khan thana awang hin amani hi Mahalakshmi umna apartment a hin ji cha bangin aum thlonin hita hi hung hing khom thlan a hi ahin Mahalakshmi basar khat chungbuwa hi ke pa thei hi pu in ama hin dongma anei jingin ahin mukti ranjai roi hi khanjong a khan lo a hi mukti ranjai roi kom ahin suma thum jingin sumai mai hi laksagi lang ani do pi hi tai chule ki chending jong hi asai jingin alunga han si le mukti ranjai roi chunga hi khot a thla jing a hi hi phana mukti ranjai roi jong lunghanga ama hin Mahalakshmi hi ke khan pi te ding ati a hi ahin Mahalakshmi hin mukti ranjai roi koma nei khana hi le rape case a FIR ka boarding na hi tin agi kinin hi phana mukti ranjai roi hin bor thei anei lawa lungna ta hi Mahalakshmi akingai pi a hi hita hi newa akina hlana dongma nei ji le sumthum ha ho ji le khot a thla jing ji a akina hlana hi le Mahalakshmi hin police ho koma complain abolin kachunga khot a thla e tin a sein hita hi mukti ranjai roi hi police hon zan khat lokap abolo hi hita lokap a pe na hi police hon mukti ranjai roi sumnei sun sangsom le zege le somnga hi ala pi un kesi macha kajit lut lodi hi atiwin asumsi se hi ala pi un ahin thla do pe yo hi hitia mukti ranjai roi lungna ta in agachi le Mahalakshmi in aga pui do in ada sa in ama apartment langa apuin hitia hi hungkina kit hlona hi hi chi chunga hen mukti ranjai roi hi Mahalakshmi chan chunga hen alung hangwar jingin ama jong humulo hila alung han phana Mahalakshmi hi atha kha hi tai Mahalakshmi atha zo hen mukti ranjai roi hi alung na hle jingin akisi hle jingin ama jong zan khuwa ki in Mahalakshmi lung koma aumin ajing ka pungsom la khat velin aman jong Mahalakshmi na in hi ada thana hi helaya mukti ranjai roi in room ada thla hin police on CCTV akuna amudanin mukti ranjai roi hi dukan khana chi a trolley le chem thil neu ho aka cho a hi mukti ranjai roi hin trolley ho cho dan hi Mahalakshmi lung hi chanpana trolley a hin tor do a paimang ding tia agut dan hi ahin apol poin hiji in police on agin cha danin mukti ranjai roi hin trolley Mahalakshmi lung ahin tor do a hi le min khunung le ahin gin moding hi jin aman jong o le kanga paimang ding tia hi Mahalakshmi lung hi achan pana frisa koya chule avar tham khat hi suitcase sa koya paimang ding tia abordan hi tin police on aking mo ove mukti ranjai ro hin Mahalakshmi ta sa achan pana koina thei theya koi chai phanin aman jong Mahalakshmi apartment hi chabi ekilin ada thain ahin aumna anaw pa ta omna insan azun ngampu in hezi in aloi ho khat komina aga chi in zan ni aga gi e zanieng gi zawin anaw pa phonin von ho anagut dinga se a anaw pa hi insan dang ala pi a ama hin Odisha lang azut a hi September 21 in news a mukti ranjai roi gin mua thu hi aki se in ahin amin hi news a asei lo wa hi hi thu ho hi mukti ranjai roi in ama police on a hechin momong in aging mo taw ve ti hi aki henin hi ja hi September 23 a hu uwa gazam lut a hi ina o ma hele alungger jong anum thei pu in anjong anasu sa thei pu in hi phanin anun adu a hele anu koma im lo hilin Mahalakshmi atha thu ho hi abonin asein hi chinin jana hen ain kute amut chai ke phanin aman jong
apa ba akila in von tham hat akigunin laptop to apot do e a khu vapat kilometer thuma gam hlain aga chi in hilai mun hi kol ho athi tingle akihar namunu a hi mukti ren jai roi jong hilai mun a hi ki khaili a hi kumsomni lako Mahalakshmi athina thua ama that mukti ren jai roi jong athi phanin mading om tapu in hiji in pulison akesi akha tauve Mahalakshmi zilui pan asaidan hi mukti ren jai roi asai tabang a hi Mahalakshmi zilui pan asaidanin keito ka kichena jong hin Mahalakshmi zo hin kachunga hot a hla jingin sumjong pha sin athum jingin chule phasar tampi jong hi agu in akingai pi jinge atina hi hicha he thei khanu hi mukti ran jai ro hin Mahalakshmi atha chaya hi kisi hlia enna theilo tomo ding mo hi hi in Mahalakshmi din mun hi wat kena hi le ama nu mai zo in hot a hla jinga sum athuma chuting jong le adoma nei ban ajinei bana jong pasal dang akikop pi ja hi hichan hi thilhlung a hi hichike sa hen Mahalakshmi jong hi athim mona tampi aumin chuting jong le mukti ran jai roi jong hin Mahalakshmi atha ja hi ama jong hi thim mo a hi ole video hi hichan hi a hitai